Siate le makaite in ah subject ci ding a, ei i thusin ding tua i kikup ding hong piak pen pawlpi thu, Tonu thu cihte pawl khawng hi in ah, tua takah ken hih lai-ah kong kaihkhopna laibu khat kong thohna sungah a tomkim a laibu zong kei laidal hi lel in ah ka gawm a ka kilh maimai hi in ah, a tungah Catholic Christian le Protestant Christian kilamdanna thu ci in ah, tua ciangin ah a sungah en leu cin Catholic Jesu pawlpi ci se hi. Catholic cih pen kuaman tel thei lo ahih manin ah Catholic pawlpi pen Jesu pawlpi hi cih theihsak nopna in ah, Catholic Jesu pawlpi le Protestant upna le thuhilhna a kilamdanna thusinna ci. Kum nuam hiang. Tua hi leh tuni in ah ute naute, a masa in ah pawlpi cih tawh kisai hih lai-ah Catholic siangtho pawlpi in ah pawlpi thupi sak hi. Bang hiam cih leh pawlpi pen Jesu pumpi hi ci in ah, hih i Lai Siangtho Efesa kha le khat neu 23 sungah i muh mah bangin ah pawlpi thupi sak in ah, pawl dangte pen pawl in gupna hong pia lo hi ci. A kicihna hang a thuhilh dan le i up dan a kilamdanna thu a tom in ah kikum to pah ni, i hun sau lo ahih manin ah. Khatna en le hang hiah, Samiatna khatna na en leu cin maw. Tua lai-ah Catholic pawlpi AD kum 1 in piang hi ci. A hiang i pawlpi suah kum taktak pen AD 33 pen pawlpi in hong tat mat hi ci i theihsa hi. A hiang in ah hih lai-ah Catholic pawlpi pen AD kum 1 in piang hi. Bang hangin AD kum 1 in pawlpi piang hi ci in ah a thuthuk deuh khat in hong at se ka hiam cih leh, Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 23na sungah tua pawlpi pen na khempeuhte kicingsakpa kicinna Khrist pumpi hi ci, Khristu pumpi hi ci. Pawlpi pen Khrist pumpi ahih manin ah AD kum 1 in ah Jesu suak hi. Theologian-te in ah, mipilte in ah a genna pen BC kum 6 le BC kum 4 kikal in ah Topa Jesu suak hi ci. Hih ciah thei lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu suak kipanin ah AD kum 1 ahih manin ah, AD kum 1 in Topa Jesu suak ahih manin ah Topa Jesu pumpi pen pawlpi hi. Tua ahih manin ah pawlpi pen Topa Jesu suah ciangin a suak hi a. Pawlpi pen Topa Jesu pumpi ahih manin ah AD kum 1 in Topa Jesu suak ahih manin pawlpi suakin pawlpi piang hi. Tua pawlpi pen Khrist pumpi hi ci in ah mi siangtho Paul uh tetti khanna tawh kizui in ah i pawlpi in ah hong hilh hi a thuthuk zaw. Nambat nihna, Protestant pawl dangte pen AD kum 1517 in piang hi ci. 1517 in piang suak. Catholic pawlpi pen ci hih lai-ah a nuai-ah i computer ten na na khial kha in ah, AD 33 kum in Topa Jesu in phut hi a ci dih pen a nuai-ah na at kha in ah computer ten Pentecost in a ci kha ahih manin ah, hih lai-ah, hih lai san ah nambat thumna maw, nambat thumna pawlpi pen AD 33 kum in ah Topa Jesu in ah phut hi. Mate lian 16 a neu 13 pan 18. Topa Jesu in ah AD 33 kum in ah Catholic pawlpi, ama pawlpi a pumpi na phut hi. Hih tangah AD 33 kum in ci ding in ah a tungah Topa Jesu in phut hi. Tua na na sak vong maw. Tua Pentecost a cih pen a nuai-ah na at to kha hi in ah computer ten kei kicel lohna hi pawlpi ah. Topa Jesu in ah a diakdiak in ah Topa Jesu pen AD kum 1 in ah to pawlpi piang hi ci pen Topa Jesu in ah Pasian gam hong nai zo hi, Pasian gam in ah note kiangah om hi ci in ah Topa Jesu in thu a hilh masak penpen in ah Pasian gam thu hilh hi. Pasian gam thu hilh in ah a hun hong nai ta hi, na mawhnate kisik kik un la lungdamna thu um un. Pasian gam hong nai zo hi. Tua Pasian gam in ah note lakah om hi. Kha Siangtho suang in ah dawite ka hawlkhiat leh Pasian gam in note lakah om hi ci. Tua Pasian gam pen Topa Jesu pumpi pawlpi hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in ah Mate lian 16 a neu 13 pan 18 ah en le hang, hih leitungah hong vah laitakin ah cina damsakin, misite thosakin ah, miphakte damsakin ah, gilkialte an vakin ah, na lamdang lianpi tampi bawlin hong om ciangin ah mi tampi takin a nung hong zui ziahziah hi. Kaisaria Philippi gam a tun laitakin ah i Topa Jesu in ah a nungzuipi 12te kiangah, hih mihonpi meimai 5000 valte in ah kei pen kua hi hong ci hiam ci-in ah a dot ciangin ah nungzuipite, nang pen Elijah hi hong ci hi, nang pen Jeremiah hi hong ci hi, nang pen baptaipa Johan hi inteh hong ci hi. Ahih kei leh nang pen kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci hi ci-in ah a dawn ciangin ah Topa Jesu lungkim lo hi. Amaute lakah Simon a kici Peter in ah, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi ci. Mate lian 16 a neu 13 ah. Tua cih lian ciang Topa Jesu lungkim mahmah, lungdam mahmah ahih manin ah, Jonah tapa Simon aw, hih pen nang i si le sa le nang i khuak, nang ngaihsutna, nang pilna tawh na theih hi lo in ah, vantunga om ka Pa in nang hong theisak hi. Vantunga om a Pa in ah Khrist ahihna, Pasian Tapa ahihna theisak in ah pawlpi lutang dingin ah na na teel hi. Tua ahih manin ah Mate lian 18na sungah, Jonah tapa Simon, Simon na hih kong theisak hi. Tua kipanin ah Kefa, Petru hong kici ding hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah a pawlpi AD 33 in na phutkhia hi. Tua khit ciangin ah ni 50 cin ni Pentecost ni in ah pawlpi pen hong kiphutkhia in ah hong khangkhia hi. Pentecost ni, Sawltak a kha lian 2 a neu 1 pan 13, 41, 42 sung en le hang, Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah hansanna le launa om nawn lo in ah, tua lai panin ah Samaria gamte hi ta leh, Jerusalem kimte hi ta leh, lungdamna thu hong kithehthang in ah i pawlpi pen hong kiphutkhia ziahziah, hong khangkhia ziahziah hi. Nambat lina, Protestant pawl dangte pen AD 1526 kum in ah Martin Luther in ah Lutheran Church, Luther i tin daw keimah Martin Luther pawlpi ci-in ah hong picing to in ah hong kipsak to hi. Tua ahih manin ah ei a diakdiak in ah Catholic siangtho pawlpi in ah i ngaihsut dingin ah pawlpi in gupna hong pia hi. Pawlpi sungah gupna bucing om hi cih pen i upna hi. Bang hiam cih leh pawlpi pen Jesu pumpi ahih manin Jesu in hong gum thei hi. Jesu sungah gupna bucing om hi cih a thupi. Pawl dangte in ah pawl in gupna hong pia lo hi, pawlpi thupi lo hi. Pawlpi thupi lo, pawl in gupna hong pia lo, um peuh leng ci. Bang hang a ci hiam cih leh amah pawlpi a phut 1517 kum a a na kipankhia, a pawlpi a phut 1526 ciang a a picing Lutheran Church, Luther i a tin daw Martin Luther in keimah Martin Luther pawlpi ci ahih manin, Martin Luther ming ahih manin ah gupna pia lo in zong gum thei lo hi. Tua ahih manin ah a pawlpi a gupna om lo takpi hi. Catholic pawlpi pen Jesu pumpi ahih manin ah mi siangtho Paul in ah Efesa lian 1 neu 23 ah tua pawlpi pen na khempeuhte kicingsakpa kicinna Khrist pumpi a cih mah bangin pawlpi pen Jesu pumpi ahih manin ah Jesu pumpi in hong gum thei in ah gupna bucing om hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi pen Jesu pawlpi, Jesu pumpi ahih manin ah pawl in gupna hong pia lo hi ci zenzen le hang, Jesu in gupna hong pia lo hi, Jesu in gum thei lo hi ci na tawh kibang hi. Bang hiam cih leh pawlpi pen Jesu pumpi hi. Tua ahih manin ah pawl dangte in ah pawl in gupna hong pia lo hi, pawlpi thupi lo hi a cih pen man hi. Bang hiam cih leh a pawlpi pen mihing phuhsa pawlpi hi a, mihing in gupna pia thei lo in gum thei lo manin ah gupkhiatna om lo, gupna pia lo takpi hi cih tua tuni in ah nambat lina tawh kizui in ah i kiphawksak nuam hi. I genna mah bangin ah nambat ngana en le hang Protestant pawl dangte in pawlpi thupi lo hi, pawl in gupna hong pia lo hi ci hi. Nambat gukna, Catholic Jesu pawlpi in pawlpi thupi hi, pawlpi in hong gum thei hi. Bang hang hiam cih leh Pawlpi pen na khempeuhte kicingsakpa kicinna Jesu pumpi hi. Pawlpi pen Jesu pumpi ahih maninah hong gum thei bek tham loinah gupkhiatna bucing hong pia hi. Efesa lian 1 a neu 22, a neu 23. Efesa lian 5 a neu 26, 27. Sawltak a lian 9 a neu 1 pan 19 en leng kimu hi. Efesa lian 5 a neu 26, 27 ah tua pawlpi pen a ninbanna om lo, a satonna om lo, a mel kilawm Khristu pumpi hi, Khrist pumpi hi. Pawlpi pen a ninbanna om lo, a satonna om lo, a mel kilawm Jesu pumpi ahih maninah, Jesu in hong gum thei ahih maninah gupkhiatna bucing om inah sakramentu nam sagihte tawh kilam hi. Nambat sagihna, Protestant pawl dangte pen mihing phuhsa pawlpi hi a, mihing in hong gum thei lo ahih manin a pawlpi thupi loin gupna zong hong pia loin, hong pia lo hi. A kiatkhial hi tak, gupna zong hong pia loin om lo takpi hi, gupkhiatna zong om lo takpi hi a ci nuam hi. Nambat giatna, Protestant pawl dangte in Pasian thuhilhna ah gupkhiatna thugenna ah Lai Siangtho bek bulphuh hi. Amau Lai Siangtho bek bulphuh maw? Lai Siangtho in tua ci, Lai Siangtho bek bulphuh hi. Nambat kuana, Catholic Jesu pawlpi in Lai Siangtho i piankhiatna nu, tua takah M kizang kha ahih maninah N na koihsak leu cin maw? Lai Siangtho i piankhiatna nu hi a, Kha Siangtho in khuavak a piakna tawh Pasian in a gen thute, pawlpi in Lai Siangtho ci-a a pom a kipsakte pen Lai Siangtho kici hi. Catholic pawlpi in ah khatna Lai Siangtho, nihna tradition, thumna history, tua khit ciangin ah lina teaching of the church, pupite i teci pan ah hih teng enkak in ah Lai Siangtho khia in zang ahih manin ah Lai Siangtho pen khiakhial ngei lo hi ci i pawlpi in. Tun Lai Siangtho khat khia ding hi leh gentehna in ah amaute Jesu min tawh kituiphum hi, kibaptai hi cih pen, kituisawp hi cih pen Sawltak Lai Siangtho sungah UPC siate bangin tentan hong pia leh samiatna tampi tak li le nga a dim in ah Lai Siangtho ngahsuk thei ding ahi ve. Amaute Jesu min tawh kituiphum hi, Jesu min bek, Pa, Ta, Kha Siangtho min pha kei, Jesu min bek cih bang. I pawlpi in ah tua pen, tua Lai Siangtho pen i khiat dan pen tua dan a direct a en ziau lo, a tung a nuai Lai Siangtho khat i sip leh a lian 1 panin ah a neu 1 a tawp dong sim. Tua khit ciangin ah i tel zawh kei leh gual khat bek en lo. Hih Lai Siangtho pen kua a thiam cih pen i pawlpi in. Hih Sawltak Lai Siangtho kua a thiam? Hih Lai Siangtho bang kum a kia thiam? A laitakin bang thu piang hiam cih a tomkim in a kiat takteh, hih Lai Siangtho a kiat laitakin ah Jesu pen Jew-te in ah Pasian Tapa hi lo hi, Messiah hi lo hi ci-in ah sang zo lo in ah a that. Sang zo lo in ah nungzuipite nangawn man, Paul-te, Silas-te, Peter-te man in ah thong ah koih. Lungdamna thu a hilh ding nangawn, Jesu thu a gen ding nangawn a phal loh laitak a a ki-at thu ahih manin ah amau tua Jew-te, Israel minamte in ah Pasian sang hi. A background a kiat ciang Pasian sang lua kisa in ah amaute in ah 613 Moses thukham nangawn zui zo. Tua khit ciangin ah lengmasel nangawn 51 a pia khia zo. Eite phak ding hi lo. Kha Siangtho sang, Kha Siangtho kamsangte tungah Kha Siangtho tung hi. Tua khit ciangin ah kumpite tungah Kha Siangtho kibua hi. Pen amau tel mahmah Kha Siangtho hong sang. A san lo pen kua hiam cih leh Tapa Jesu sang lo hi. Tapa Jesu sang lo. Pa sang lua, Kha Siangtho sang lua, Jesu sang lo. Tua ahih manin ah a sansa pen Pasian pen sang un cih kul nawn lo, Kha Siangtho zong sang un cih kul nawn lo. A san nai lo Jesu bek ci-in ah nungzuite in a na bulphuh hi. Tun gentehna in ah kei bangin ah camera tawh, tua ciangin ah nai tawh, tua khit ciangin ah lidu tawh tua teng nei ding. In ah hiah Pa Mung bang gentehna in ah ka lidu pia ding in ah, ka camera tawh pia ding in ah, ka van teng pia ding. Aman ah ka camera le ka lidu hong sang ding in ah, ka hih ka nai pen hong sang lo ding. Gentehna in ah ka battery nai khat bang pen hong sang lo ding. Tua ciangah hong sansa pen lidu le camera pen, Pa Mung aw, ka lidu le ka camera pen hong sang ve ci teitei leng mi hai ding ka hi. A hai na hia Sia Michael, Sia Kang Lian hai maw na hong ci ding ahi. Sansa pen gen kul nawn lo. Hong san nai lo pen nai ahih manin ah ka nai hoih mahmah hi, tui lut thei lo hi, man mahmah hi, hih ka nai bekbek hong sang in. cia ka gen kul ahi. Tua hi ciangah tua hun laitakah pa sang lua khin mahmah eite phak ding hi lo. Thukham 613-na hon a zui zo sitsette, Farisaite, Jewte. Tua hun laitakah Lai Siangtho kia laitakah. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho zong nak san lua, Tapa Jesu sang lua ahih manin ah Jesu bek, Jesu a san khit ciang Pa, Ta, Kha Siangtho sang ahih manin Trinity, Tothum Pasian khat min tawh baptaina zang hi. Cih pen a khiatna kitel ahi ve. Lai Siangtho khiat dan maw. Tua hi ciangah amau Lai Siangtho gual khat khawng sim in ah tua tawh khiasuk ziauziau ahih manin ah tampi takin ah khiatkhialhna om. Catholic pawlpi in ah tua bangin hi lo ahih manin ah Lai Siangtho pen khiatkhial ngei lo. I pawlpi in ah tradition nei, tua ciangin ah i pawlpi tangthu history nei, tua khit ciangin ah teaching of the church, pupite i laigelh tampi tak nei lai. Tua Lai Siangtho tawh tua a kum a bang hoih taka ki-en in ah Lai Siangtho pen i pawlpi in khiakhial ngei lo. Bang a khiakhial lo hiam cih leh Lai Siangtho i piankhiatna nu in Catholic pawlpi hi. Pawlpi om mai in ah, Damatit Lai Siangtho a ki-at mai in ah kum 45 pen i pawlpi in lungdamna thu hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdamna Lai Siangtho a kici Topa Jesu thilnate pen nungzuipite in en in ah tua pen Kha Siangtho Pasian khuavak a piakna tawh pawlpi in ah i pawlpi in nungzuipite, makai hi popte, papa a kici tuate in ah hong kipsak ciangin ah Lai Siangtho kici. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i nu hi, hih Lai Siangtho, hih Damatit Lai Siangtho i nu pen pawlpi hi. Lai Siangtho i nu in pawlpi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Catholic pawlpi, Jesu pawlpi, Catholic RC pawlpi in ah Lai Siangtho khiakhial ngei lo hi. Pawl dangte in ah Lai Siangtho pen a khiatkhialhna in ah Lai Siangtho en in ah pawlpi phuan. John Smith in ah 1609 kum in ah Lai Siangtho en in ah Jordan gun ah Topa Jesu kibaptainate hi leh a tuamtuam hong muh ciangin ah Nicene a tin daw Baptist tuiphum pawlpi cih phuan. 1609 cih pian i pawlpi pen kum tul le tuiphum a pian man ah kum 1609 bang i pawlpi a na om khin hi tai ve Catholic pawlpi. Tua ciangah Lai Siangtho en a pawlpi phuan ahih manin ah Lai Siangtho khiatna pen thei lo. Gentehna in tu-in ah i em khat pen a siat ciangin ah ei a leite le a zangte le a bawlte in koi a siatna thei zaw ding mate. A bawlpa in ah tua tawh teh ding hi lo. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen RC te a tun pawlkhatte khuata khawng a pai leng no RC te Lai Siangtho zang maw a ci thei om lai hi. Mate, Lai Siangtho no RC te a lai neu mu mahmah mate, Lai Siangtho zang maw no ci thei lai. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i piankhiatna nu pen Catholic pawlpi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen Kha Siangtho in khuavak a piakna tawh Catholic pawlpi in ah a atte pen Lai Siangtho kici. Tua ahih man tuhun dongin ah henna le denai Lai Siangtho simna a neu, Mate lian 16 a neu 19 pan 20 leng, van, leitungah na hente vanah hen hi ding, leitungah na phelte vanah phel hi ding ci-in ah, nungzuipite tungah henna le phelna piang mah bangin i pawlpi in ah zat ding hi ci a kipsakte pen tuni dong Lai Siangtho banga kizang ahi ve, kikipsak ahi ve. Lai Siangtho tawh kikim a kingaihsun ahi na. Tua ahih manin ah Saint Dominic in ah Saint Paddy bang mate, ong na khat ciangin ah tua Saint Paddy i cih khawng, khi thungetna i cih khawng, Pentecost ni khawng a khi khawng a na kikhinna hi lo e. A hun hun a 1800 khit khawng ciangah mate. Tua ciangah tua pen i pawlpite in a kipsak ciangin ah, pawlpi in a kipsak ciangin ah Lai Siangtho tawh kikim in a kizat mah bangin ah, hih sungah i gen mah bangin ah Lai Siangtho i hong piankhiatna a nu in ah Catholic pawlpi ahih manin Catholic pawlpi in Lai Siangtho khiakhial ngei lo hi. Peter nihna a lian 1 a neu 21, Timothy nihna a lian 3 a neu 16 pan 17. Tuate en le hang pen Lai Siangtho i atna thu pen teltakin ah mu ding hi hang. Guai tun ei Pasian thu sin ci leng mate, sep ding bawl ding tampi nusia hi zah pai ziziah. Guai i, ei kiangah bel i Lai Siangtho bel haksa in te a puakna zong mate haksa ding. A hiang Lai Siangtho hong pua limlim mi bangzah i om tam, guai khut lam dih ni a leh. Lai Siangtho khat. Nga kim bang om mate, lungdam huai ei mate, lungdam huai ei. Lai Siangtho, Lai Siangtho sim ding tu hun ciangah maw. Tua hi leh hihte sungah kong genna sungah a tomkima kong gen zualzual inah a thupi pen ah Catholic pawlpi pen Jesu pawlpi hi. A masa inah Jesu pawlpi pen Christian kici hi maw. Tua ahih manin ah nihna Catholic kici hi, thumna Roman Catholic. Tua pen AD 300 khit ciang dama paito ding. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi pen Jesu pawlpi hi. Jesu pumpi ahih manin ah pawlpi in gupna hong pia hi. Pawlpi sungah gupna bucing om hi. Hehpihna thupha nam sagihte om hi. Tua pen sakramentu ei pau inah siangtho sak thei hehpihna thupha nam sagihte ei pil man hi lo, i siam man hi lo, i han man hi lo. Pasian in a khawnkhong a man ngel lo a hong piak mate sakramentu nam sagihte om hi. Tua ahih manin ah Jesu pum tungnate i hih manin ah Jesu pumpi pen a pawlpi ahih manin ah pawlpi in gupna hong pia hi. Pawlpi sungah gupkhiatna bucing om hi. Nihna Protestant te na pawl thupi lo hi, pawl in gupna hong pia lo hi cih hang pawl deih mahmah. Ahi hangin ah amau cih pen lam khat panin sak leng man. Martin Luther in ah a piankhiatna, Protestant a piankhiatna, pawl dangte, gaikuaite, a tingkuaite a piankhiatna pen 1517 ci ni hi. Tua in ah Martin Luther in ah Lutheran Church, keimah Martin Luther pawlpi ci a ciangah Martin Luther in gupna hong pia thei hia? Pia thei lo. Hong gum thei hia? Hong gum thei lo ciah gupna pia thei lo a ciangah gupkhiatna pawl dangah om lo hi. I sang thei hia guai? Kei phuai lo, Lai Siangtho sungah tun pawlpi pen Misiangtho Paul in tua pawlpi pen Khrist pumpi ci tetti khan hi. Efesa lian 1 neu 23, Efesa lian 5 neu 26, 27. I Lai Siangtho sungah om hi ven maw. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi in khatna, Catholic pawlpi in gupkhiatna hong pia hi, gupna bucing, gupna hong pia thei hi. Pawlpi pen Jesu pumpi pen Jesu in hong gum thei hi. Gupkhiatna bucing om hi, Jesu pumpi in ah hong gum ahih manin ah gupkhiatna bucing pen Jesu pumpi hi. Pawl dang pen mihing puhsa pawlpi ahih manin ah gupna om lo hi cih i tel khit ciangin ah i pawlpi in ah dena i cih mah bangin Lai Siangtho i nu in ah Catholic pawlpi hi. Lai Siangtho om a in kum 40 val pawlpi in lungdamna thu hilh khin hi. Pawlpi in Kha Siangtho in khuavak a piakna tawh a tel Lai Siangtho kici ahih manin ah pawlpi in ah Lai Siangtho khekhial ngei lo hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi leh nambat 10na en sung ni, minit 5 khawng om lai maw? Nai 10 dong e. Aw, aw, lungdam e le. Nai lam kikhanto kik kei le. Nambat 10na, Protestant pawl dangte in ah um peuh leng vantung gam kitung ding, gamtatna kisam lo hi ci hi. Ken a kilamdanna thu gen nuam kei ve maw? Amau pen um peuh leng vantung gam kitung, gamtatna kul kei, kisam nawn lo hi, i gamtat phanga Jesu hong si lo hi cih danin ah amau lehsan hi. Ahi hang amau Lai Siangtho sung mahmah na hi ve. Ahi hangin ah ei Jesu pawlpi, Catholic pawlpi in nambat 11na, gamtatna, Catholic pawlpi in upna le gamtatna kikhen thei lo, tonkhawm hi. Gamtatna om lo upna in a si hi. James Lai Siangtho a lian 2 a neu 14 pan 20. Ahi na, gamtatna om lo upna in a si. Ei pawlpi in ah gentehna in mangpi bang a khua dam kei ding, ling kei ding. Ka lai mangpi in a khua lum hen aw, na khua lum hen aw ci leng a lum dia? Cih kul loin bang ci ding, puan lum mahmah khat pia ding. Tua leh khua lum ding lo hiam mate? Pawl dangte cih dan pen ngaihsun leu cin mate. Tua ahih manin ah Sia Do Khup thugen khat hoih sa bilbel kai ve. Tu papa Sia Do Khup in ah bang gen hiam cih leh, na up nak leh gupna na ngah zo hi cih pen signboard khen a pua khat ah gate ah kisuang hi ci ve. Tua gate panin ah i lutsuk ciangin ah a sungah pen gamtatna om lo in upna hi, gamtatna om lo upna in a si hi ci kik bilbel ai ve. Ahi na, i up khit ciang gamtatna kisam hi na. Tua ahih manin ah pawl dangte in ah hih lai munah amau a genna bang ci hiam cih leh, Protestant pawl dangte in ah um peuh leng vantung gam hi, gamtatna kisam lo hi cih pen Galati a kha lian 3 a neu 25 khat in hong simsak dih ve aw. Amau Lai Siangtho mahmah na hi maw? Lai Siangtho mahmah. Lai Siangtho na tawi uh leh mate. Hehpihna tawh Galati a lian 3 a neu 25. Khat in ah Rom a lian 10 a neu 4. Pawl dangte Lai Siangtho mat i tel kul lai ve, amau hi tawh hong gen ding ahi ciang maw? Hi lo hiam mate? Galati a lian 3 a neu 25. Lai Siangtho puan a om hia? Phone sungah zong ngah lel hi. Tu-in ahih leh upna hun hita ahih manin thukhamin eite hong uk thei nawn lo hi. Khat in ah Rom a lian 10 a neu 4. Upna nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. I za ciat hia guai? Rom a kha lian 10 a neu 4-na bang ci ai ta? Upna nei mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nadingin Pasian Khrist in ah thukham a beisak hi ci lo hiam mate? Thukham kisam nawn lo hi. Ken tu kile. Jesu in thukham phiat hi, thukham kisam nawn lo hi. Na upna le gupna na ngah zo hi, halleluiah. Amen hi lai. Pualangte hun zat da. Mate, thanga tua hang ei guai tua dan hi le mate. Ol luai cianga maw. Ol lo mahmah cianga mate. Galatia kha lian 3 a neu 25, tu-in ah gupna hong tung ta, thukham in eite hong sukha nawn lo hi. Topa Jesu in ah mite in ah gupna a ngah theihna dingin ah Jesu Khrist in thukham a beisak hi, thukham beisak. Tua teng hihna amau deih taka hilh cianga RC te ahi zongin ah hi a tuamtuamte Seven Day ten thukham bekbek ci, thukham hanga vantung gam kitung hi lo, thukham kul nawn lo ci. Khatvei bang pen bang ci hiam cih leh, Lunge tentan 2004 kuma kuang liana Lunge tentan pia in ah Tuikhal ah Khampat a mati tenah tentan pia dinga hong la suak phei in ah Seven Day te sia thum khawng in ah, Niangtui Sai, Niangbawi Niangtui Sai ah ci ni ei. Tua lai-ah hong na henbut ai ve, Pasian thu kikum ding hong na henbut, hong khawlsak, cycle hong khawlsak. In ah tua lai-ah bang gen hiam cih leh, Niangtui hong tai phot zezen in tua a Niangtui Sai nu pen Tuikhal ah, pen Tuikhal ah om le hong thei ding maw, Niangbawi pen amah meigong khat in a mel bang hoih liuliu zezen ahi ve. Tua nun pen mel hong mu cianga pen tha na ngah mahmah in ah sia aw hong ci pah ahi ve. Kei cu ci ahi ve. Kei pen tu-in ah gupkhiatsa tatkhiatsa ka hi a, Pasian tanu ka hi a, vantung tuuno laibupi sungah ka min kigelh hi. Tua ahih man gupkhiatna cu ka taan nawn kei ding. Mi pasal tawh ka muah ka ut bang ka gamta zongin leitungah ka thuak dingin ka min kiphiat nawn kei ci ngam mawk ahi. Tua hong ci ciang bel mate, ama dih bel a khuan a zi tampi om lel ahi, mi pasal tawh amah ut a om zonga pen bel vantung gam taan nawn lo ding, gamtatna kisam nawn lo hi mawk ahi ve maw. Ahi na, tua tawh hong pan mawk ahi ve. Tua pen a man lian. Vantung tuuno laibu sungah pi sungah ka min kigelh, ka piangthak khin, vantung gam pen taan nawn lo ding hi. Mi tawh ka khial a ka muah zongin ah vantung gam ka taan nawn kei ding, leitungah ka thuak ding dan hi bekin ah vantungah ka min pen kiphiat nawn kei inteh. Ei gamtatna pha hanga Jesu in gum hi lo hi ci. Tua dana amau tampi in sangin paikhelhna tampi piang ahi ve. Israel mite pen, ci kai ve amah, Israel mite pen Egypt gam panin ah Moses in ah a paikhiatpihte, Egypt galkapte le sakol lengte na delh in ah Moses in ah San Tuipi Pasian i thupiakna tawh ciangkhut tawh hong vatteh a lang le lang kikhen in ah phung bangin kiciang in ah Israel mite leikeu tawnin pai in a gal a tunteh Egypt galkapte le a sakol lengte na delh in ah tua San Tuipi laizang a tun ciang tuipi kimat kik in ah tua tuipi sungah Egypt galkapte Topa in ah tui tawh baptize in ah vatgawp hi. Vatgawp in ah Israel mite suakta in ah a gal hong tun ciang lungdam lo mahmah ahih manin ah hong lam hi ci ahi ve. Suakta, salsuahna leitang pan suakta zo, sihna ding pan suakta zo ci, nuam mahmah suakta ta, gupna ngah khin, Faro khut sung pan kigumkhia khin, tuipi in hal gupkhiatna ngah khin. Kanaan gam a tung hia le? tawmcik khat bek Joshua le Kaleb le tawmno khat bek Kanaan gam tung hi ci. Lamkal ah gamlak vakna taw le ya cian gamlak vakna gam sungah vakvai in ah tua takah sehnel gamah gulgu neiten tu in ah tampi tak Pasian thukhamte Pasian thupiak zui lo ahih manin si in ah tawmno khat bek in ah Kanaan gam tung Mosi nangawnin gal letin lut lo hi. Aina tua ahih manin ah gamtatna le upna kikhen thei lo hi. I pawlpi in ah tua ahih manin ah hih bang hanga hih ci hiam cih leh hih Galati gamah a om Jew-te in ah a diakdiak in ah Mosi thukham hih Lai Siangtho pen i pawlpi in ah ciang amau tua hun laitakin Mosi thukham bullet in ah Gentile mite minam dangte in ah amau tan bang tang ding a vunat ding cih khong dih maw? Thukham, Mosi thukham bul ngaihsut. Tua ahih manin ah tua Mosi thukhamte pen mate Khrist hong tun ciangin ah a bei hi ci. Pasian thukham hi lo. Mosi thukham a na gen ahi ve. Tua ahih manin ah Khrist in ah tua upna hong tung ta thukham in ei teng sukha nawn lo hi. Khrist in ah tua thukhamte a beisak hi a cih pen Moses thukham in tuate pen mittang khat tang mittang khat, ha khat tang ha khat cihte pawl. Na galte mudah inla na lawmte it in cihte Topa Jesu in beisak ahi ve. Aina a hangin ah lam khat pan a leng kicingsak tawh kibang. Topa Jesu in ah bang ci ta, na pang langkhat hong bel leh a langkhat dawh in. Hi mawk ahi ve. A langkhat dawh ding pen baih tuak lo hi e guai. Tun pen bel khatvei kitum ding in ah dawh, nihvei, a thumveina a thukte pen lungnem tak e kici hi ven maw. Pang langkhat beng dawh ding, a langkhat dawh kik, beng ding dawh kik ding ci ven a baih lo ding ahi ve. Aina tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang gen nuam hiam cih leh hih Moses thukhamte pen tua banga kithahnate, aman ah Moses in ah a diakdiak in ah hih thukham ahih laitakin ah bang ci ding hiam cih leh a sia a gel hi lo ci ahi ve. Ken mi mittang khat va sukham kha leng kei mittang kisukham kha ding cih lau dingin ah kuamah mittang sukham ngam lo ding maw. Mi khat that kha leng kei kithat ding cih lau ding, kuamah that ngam lo ding, a hoih dinga gel ahi hangin ah Topa Jesu in ama hun ciang itna tawh khup in ah kicingsak cih ding hiam, tuate beisak ci ni tuni Lai Siangtho. Beisak in ah na galte na it in. Aina hi mawk ahi ve, tua Mosi thukham. Tua ahih manin ah i pawl, Catholic pawlpi in ah gamtatna le upna pen kikhen thei lo in a tonkhawm hi. James Lai Siangtho dena i simna James Lai Siangtho sungah zong a lian 2 a neu 14na sungah a na genna le Rom Lai Siangtho sungah a na genna i et ciangin ah Topa Jesu in ah tua thukhamte pen a phiat dih lo, a kicingsak semsem dinga hong pai hi a cihna pen Mate lian 5 a neu 17na sungah mu hi hang. Tua ahih manin tu-in ah ei Catholic pawlpi in ah hih Pasian thukham nam 10 a kicite pen piniat daw sepa divai lo, tunglam pan hong pai, ei phiat thei hi lo. Pasian thukham Topa Jesu in zong tuate a kicingsak semsem ding hong pai hi cih tawh kisai i pawlpi Lai Siangtho hoih takah a nget ciangin ah na pen khat in ah hehpihna tawh Lai Siangtho mah en tangtang ni in maw. James a lian 2 a neu 14 pan 20na khat in hong sim hen la, tua khit ciangin ah khat in ah Rom a lian 3 a neu 3, tua ciangin 13, a lian 13 a neu 8, Mate lian 5 a neu 17 pan 19, tua teng sim leng hoih inteh mate. Na kiging uh hia? Jacob, James Lai Siangtho a lian 2 a neu 14. Hello. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua a upna bekin amah honkhia ding ahi hiam? Lungdam hi. Rom a lian 3 a neu 3na pan. Ahi zongin Jew mi pawlkhatte in Pasian thuciamna zui lo uh hi. Hih mi pawlkhatte thupalsatna hangin Pasian in a thuciamna maimangsak dingin ngaihsun ahi uh hiam? Mate lian 5 a neu 17 pan 19. Mate lian 5 a neu 17 pan 19. Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin a hong pai hi loin, amaute hilhna a kicingsak dingin a hong pai ka hizaw hi. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi-in mawk mai lo ding hi. Tua ahih manin hih thukhamte lak pan a neu pente khat bek nangawn zui kha loin, midangte in zong a zuih lohna ding a gen mite pen vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding uh hi. Ahi zongin hih thukhamte zui-in mite in zong a zuihna ding a hilh mite pen vantung ki-ukna sungah milian hi ding uh hi. Lungdam hi. Lai Siangtho simna sungah mu khin hi hang. Hih thukham khat a neu pen khat nangawn a deihna kicing lo in ah, a manthan sangin ah van le lei mangthang zaw ding hi. A beisak ding hong pai keng, a kicingsak semsem ding hong pai hi ci. Tua ahih manin ah gamtatna om lo upna in a si hi ci-in ah, den in ah James Lai Siangtho sungah mu khin hi hang. Tua ahih manin ei Catholic pawlpi in ah gamtatna le upna kikhen thei lo hi. Jesu i up leh ama deihna bangah i gamtat ding i nuntak kul hi. Ka Pa deihna bangin a gamtate bek vantung gam tung thei ding hi ci. Mate lian 7 a neu 21 ah, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim thei lo ding. Vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding hi ci. Vantung, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim thei lo ding uh a, vantunga om ka Pa deihna bangin a umte ci lo ei, ai na, a umte ci lo, a gamtate. Tua ciangin ah Mate lian 28 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, ka hong gen thu khempeuh, note tungah ka hong gen thu khempeuh a up nadingin na hilh un ci lo, a zuih nadingin na hilh un ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. I up khit teh zuih kul hi. Tua ahih manin ah upna le gamtatna i pawlpi in kikhen thei lo hi. Kei a hong itte in ah ka thukhamte zui ding hi ci. Tua ahih manin ah hih i et ciangin ah hih tawmcik khat sin pia leng i pawlpi pawl dang tawh a kilamdang in ah, i pawlpi in ah tu-in ah gentehna in ah gamtatna kisam nawn lo hi, thukham kisam lo hi, thukham bei hi a cite pen, ken pen mucute tawh kibangsa ka hi ve. Mucu naupangte tawh kibangsa. Bang hiam cih leh i lawm ngaih mahmahte tungah zong pen thukham kideih hi ei guai. Kiteng nai lo thukham kinei. Kei lo ngal ngaih dang nei ken hi pah ei ve. Ai na, thukham om pah lian. I lawm ngaih pa, i lawm ngaih nu khat pen nungak khat tawh kithuah pian level, kinak heh lua hi pah lian ei ve. Ai na, thusit khan ding hi photphot ei ve, nuak khan ding hi photphot. Thukham kinei ve, kei lo ngal. I omna mun le gual kigamla ta le zong, a mate, kei nong it leh kei lo ngal ngaih dang nei ken, siangtho nuntak in hi pah thukham kinei. Tua i lawm ngaih nu pen tangval dang khat tawh om ciang ut dan gamta ding, i lawm ngaih pa pen ut tawh gamta leh i lua kim dia? I thukham palsat leh i kiteng dia? Kiteng lo ding, khel kigawm lo ding hi photphot ei. Ai na. Tua ahih ciangah i lawm ngaihte tung nangawn ah zong thukham kinei. Tua ciangin ah i inn sungah, i inn sung mahmah ah zong thukham om mawk ei ve. Thukham kisam lo a cite pen haisa mahmah ka hi ve. Tate sang kahsak ciang pong kei o maw, sang manman in kah o maw, mawte. Sang manman in a kah loh ciangin ah, i thupiak a zuih loh ciangin ah, it ahih manin hilh in ta in sat hi ve. Ai na. I thupiakte zui in sang manman a kahte, ka tanu lengma lua, thupi lua, mate. Ka tapa thupi lua, i lung hong damsak hi lo hiam, mate. I it man ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in mihingte pen ama lim le mel sun ding a hong bawl. Ama nuntakna hu tawh a nungta mihingte Pasian in bangzah it. Ngaihsun leng, Piancil a lian 1 en pak leng. Pasian in a vantung, leitung, leinuai, tui, aksi, tui ganhingte, a bokbak ganhingte, a leng thei vasa, ni, kha, aksite a bawl laitakin, a a khut tawh bawl ci lo ahi ve. Ahi na, piang ta hen a cih ciang piang pah ziahziah. Ahi hang mihingte pen Pasian in ah hong bawl laitakin ah piang ta hen a ci hia? A mantakin ci leng Pasian in mihingte pen hong piangsak cih sang Pasian mihingte hong bawl ci leng man zaw hi ve. Lai Siangtho a in maw? Lai Siangtho sungah piangsak ci lo bikte Pasian in bawl ci dian. Na dangdangte pen piang ta hen a cih ciang piang ziahziah, ei mihingte pen Pasian in piang ta hen hong ci lo in ah, Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 7na sungah eima lim eima melsun dingin bawl ni ci mawk hi. Eima lim eima melsun in bawl hi. Trinity, to thum Pasian khat om ahihna zong kilang maw? Eima lim eima melsun ding bawl ni ci ciang Pasian in amah sun ding a hong bawl ahi ve. Tua ahih manin ah i melte hoih mahmah, hoih kisa tek mahmah lel hi ve, i lungkim tek mahmah, Pasian sun hi vang mate. Piancil a lian 2 a neu 27 ah ama nuntakna hu muam, Pasian hu a nungta, a kikawm nuntakna vive, Pasian a i nuntakna ahi na. Tua ahih manin Pasian a it mahmah mipa pen misi hi lo, a mantakin ci leng. I Pasian pen a nungta Pasian hi, Abraham, Isaac, Jacob Pasian a cih ciang a nungta Pasian a cihna hi ve. Maw? A si Pasian hi lo, ei Pasian. A nungta Pasian, a thokik Pasian. Tua ahih manin mihingte pen amah a nungta ahih manin a si ding a bawl lo, a nungta tawntung a bawl hi ci ve. Tua ahih manin ah tua mihing Adam pen Pasian it lua ahih manin ah tua Gupkhiatna bucing khui ci ka thohda volume 2na sungah zong om ding ahi ve. Ka lai Pasian in ah it lua in ah, ka lai Adam aw, na utna peuh ah pai inla, leitung vantung na utna teng kawm kawikawi aw, vakzak aw a ci a. Pasian in it lua ciangah bawng khat na pia, na guan ahi ve. Huan khat na pia in, tua huan bang kici ahi ta? Eden huan, huan khat pia. Pasian tua huan sungah, tua takah nuntakna singkung nopci mahmah, ganhing namkim, gun tui khat luang, tua gun pen li kikhen, gun gei-a kisuan singkung nuntak tawntungna cihna ahi ve. A taktakin ci leh Eden huan ci pen vantung gam khat ahi ve. Sih theih nawn lohna mun. A mantakin. Tua ahih manin ah Adam le Eva in ah mawhna singgak nek ciangah Eden huan puah, hih takah om leh nungta tawntung ding a ci a ci mate. Eden huan puah mawhna in hawlkhia ci ni. Tua ahih manin Pasian in it mahmah ahih manin huan pian a, tua huan sungah koih in ah, Adam, hih huan sungah singgahte na duhduh na ut un ne thei ding. Ahi hangin ah hih a laizangah singgah pen na ne kei ding hi, na nek ni na si ding hi, bang hang a ci se? A it hang ahi ve. Ahi na. Thuhilhsia Lai Siangtho a lian 12 a neu 13 sim le cin, mihingte a kipiansakna a thubulpi in a piangsakpa i thupiakte zui in it in a man nadingin kipiangsak ci. A piangsakpa, hong piangsakpa i thupiakte zui ding. Pasian thukhamte zui ding mate. Mihingte a kipiansakna a bulpi. Amah lungdamsak ding, amah it ding. Tua ahih manin ah Pasian it lua mahmah ahih manin ah thukham na na pia hi ve. A it lo hi level. Ei ngaihsut dan le thukha, ei tulai pastorte thugen dan, pawl dangte thugen dan hi level. Ka lai Adam, na utna munah pai inla, leitung vantung na utna teng kawm ziahziah le lawlawm, suak taktak o, freedom. Pia ziau dia hi maw. Pasian in it lua mahmah ahih ciangah tua bangah vakzak gop dingah, zanvah dingah phal lo in ah, Pasian huan khat pia in, tua huan sungah zong ne ken. Thukham masa pen bang ahi ta guai? Ne ken, hih singgah na ne ken, na nek leh na si ding hi. Tua thupiak masa pen hi pai. A it man hi mawk ahi ve, it lua ahih manin ah mate. Pasian a sia a gamta ding a deih lo. A minthangsak ding, a thupiakte zui ding, amah it ding Pasian in pia. Tua ahih manin ah ei zong i lawm ngaite bek lo, i zite, i pasalte pen it lua mahmah ahih ciangah mate, a ut bangah gamta ding a deih lo. Tua ciang ing thong cia cih pen ken Kawlte i gen pen thupi sa pen maw me, inn thong kia. Ei pa hi na. Inn thong kia ci leng kikhial lo ei maw. Tua i nungak lai dan a tangval dang tawh kimu zel, ut le vak, ut le kithawi, ut dan a suak taktak a pai cih kinga lo. Tangvalte zong i zi neina mah ut dan a pai kawi zialzial cih bang tawh khat in ah hong theng hi ta hi ve maw. Tu hun ciangah pen bel kamkhen cih takah ka zi in ah Zangkong panin a phone tawh hong theng zo hi vaw a cih dan a. Hong theng khat om hi ta hi ve. Kisuakta nawn lo. Tua hi ciangah i zi zong pen, i zi tungah zong thukham kinei hi mawk ahi ve. It i ciangah thukham nei mate. It kei leng a ut dan gam zautat gop le phamawh sa lo lel dih veng mate ahi na. It i ciangah, it mahmah i ciangah mi tawh kisukhak ding hong kiphal khol lo thei. Mi tawh pawlkhatte itna, hmangaihna thikthu sia lua mahmah i ciangah khat tawh kiho kha le zong muangmawh thei hi lai. It lua mate. Tua hi ciangah a tungah thukham nei kua tawh kisawh kha lo, thumang ding, i deih banga gamta ding, i pasalte zong tua bangmah. Tua ahih manin ah Pasian it, Pasian tate in pen Pasian i up ciangin ah Pasian thukham nam 10, Pasian deihna banga nungta ding. Gamtatna le upna kikhen thei lo. I up khit ciangin ah Pasian deihna bang zui ding. Pasian in tua ding deih ei ve. Hong it luai cianga Pasian thukham nam 10 teng en ve uh a, kei in na Topa Pasian hing, kei lo ngal a dang nate na bia kei un. Paih ding khat zong om lopi. Mate aina. Kei in na Topa Pasian hing, kei lo ngal a dang nate bia kei un. En a dang nate bia lo in i Pasian bek i biak leh ei a dingin tua thukham om lo tawh kibang ahi ve. Na Topa Pasian min siangtho pen na thangzat kei in. Aina. Ken i thupi ka sak mahmah tun gentehna in Alleluia, Halleluia, Alleluia cih bang pen bangci ding hiam cih leh Pasian min thangta in Pasian min phatna lakah a sang penpen ahi ve maw? Pawl dangte in ah cimphawkna khawng a zang thei ve. Tua khit ciangin ah pawlkhatte in zukhampi khawng a ut dan a lo thei ve. Tua zong Pasian min thangzatna khat hi. Kidophuai mahmah maw? Lungsim takpi tawh zat ding hun ciangah Topa tungah lungdam lua i lungsim pan hong paikhia mate. Khitui luang lengah nuamna tawh mate. I cih pen Pasian min phatna a sang penpen ahi ve. Pasian min phatna a sang penpen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian it mahmah Pasian tate in ah hih na Topa Pasian min pen na thangzat kei in, i thangzat kei nak leh tua thukham pen ei a ding om lo tawh kibang. Tua khit ciangin ah nihna, na Topa Pasian ni siangthosak in, na nu na pa zahtak in, paih ding khat zong om lo. Gentehna in ah mi na that kei in, mi tun en mi that lo. Kawlgam bang hi leh mi that leh luti sim uh, mi i sihsak leh mawtaw khat ahi zong maw. Tua mi taihkhak leh luti sim uh, lutan muh kibang lo, a muh a tuamtuam ah upadi om ahi. Tua ciangah mi thah kei nak leh ei a dingin tua upadi om lo tawh kibang. A om lam zong phawk lo mate aina. A hiang mi va that kha leng tua upadi tawh hong kiman ding ahi ve. Pasian thukham i cih pen en tun ah bangci dia, mi na that kei in, na nu na pa zahtak in, i nu le i pa i zahtak nak leh ei a ding a mate. Tua thukham pen om lo tawh kibang. A hiang a bei hi lo mate. Tua ahih manin ah ama deihna bang i zuih ding. Tua ahih manin Topa Jesu in hih thukhamte pen hih tawh i khup nadingah bang hiam cih leh, bang a na kipsak hiam cih leh, nih ah na kipsak. Na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it in, nang pumpi na it bangin na lawmte na it in, ci. Tua ahih manin ah thukham khempeuh itna kim hi. Pasian it leh Pasian deih lohte sem lo ding i hih manin, Pasian deihna mah nungta ding i hih manin ah ei a dingin a om lo tawh kibang, kipalsat lo ding hi mawk e. Nipi ni siangthosak pah ding. Siangthosak leh ei a ding om lo tawh kibang. I nu le i pa zahtak leng thupha ngah ding hi lai. Pasian dang nei lo ding. I dam loh cianga i Zogam khawngah en le ham, i dam khak le cin a thet lan auh lan khawngah pai kawikawi, siampite kiangah Pasian dang zong kawikawi, tua leh tua thukham a palsat hi bek ahi mate. I sih dongin ah mi siatho pawl, ka si zong ka hing zongin kei Topa hing cia i nuntak giugeu le tua thukham pen en a palsat, ei a ding om lo tawh kibang. Aina. Tua ahih manin ah Pasian hong it ahih manin ah amah lo ngal a dang it a, amah lo ngal a dang i biak ding deih lo. Aina. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi in ah gamtatna om lo upna si, gamtatna le upna kitonkhawm hi. Kei hong umten ka thupiakte zui ding a ci mah ve, tua upna itna sungah kicing hi. Pasian deihna in bang hiam ci-in ah hong kidong leh, Pasian deihna in bang hiam ci-in kidong leh, a masa in ah hih leitungah Pasian, Jesu pen bang hangin hong pai hiam cih leh, itna hangah hong pai. Aina. Bang hih ding hang pa, a tapa Jesu, Pa Pasian in Jesu hong sawl hiam? Mawhmaisak ding. Hong it manin ah i mawhnate san dupa san ta leng maisak ding hang pai. I mawhmai nading hehpihna thupha namsak in pia hi lai maw, a maidet nading. Tua ahih manin ah a tomkim in ah Pasian in ah a tapa leitung hong sawlna pen hong itna hang hong sawl hi. Topan minthanna ngah ta hen. Nihna, itna hangin ah i mawhna hong maisakna, mawhmaina hangin Pasian tawh kilemna. Aina. Nupa i mawhna khat le khat i kimaisak teh kikawi thei pan hi ve. Aina. Kimaisak kei leng uiguta kisuangtak bang siklup leulau tuak hi lo hia. Aina. Hi lo hia mate. Mawhna kimaisak mana kilemna om. Tua pen Pasian thupiak zuihna hi. Thukham peuh kicinna maw. Tua ahih manin ah it le hang a mel a hoih, muhdah leng a mel a sia ci lo hia mate. Kei bang hong muhdah leu cin hoih hong sa vel lo ding lai ve, ngial ngual hong ci tawh bang tawh. Hoih, Hoih hong it mahmah leu cin, i siapa pen hoih taktak ei maw, niu chawk e hing ci dih hi lai. Ai na. Tua ahih manin ah i itte a mel hoih se ei ve. Ai na. Tua ahih manin ah itna sungah thukham khempeuh kicik. Tua ahih manin ah Pasian thupiak zuihna in ah i vengte, ei tawh kinaite, i lawm i gual itna. Maw, itna in ah mawhna maisak zo hi mawk ai ve. Tua ahih manin Pasian i it ciangin ah, Pasian in ah i mawhna hong maisak, Pasian thupiakte i zuih ding pen haksa lo. Ai na, nuamsa, Pasian thu, na thu sungah nuamsa ing a cih tua ai ve maw. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sung bekah, na thu in lam hong lak meivak hi. Zuih kul ai ve maw, lam hong lak meivak hi mate. Lampi ah, ka paina lampi ah cih ciang zuih kul mate. Tua ahih manin ah gamtatna le upna pen a kikhen thei lo hi. Jesu i up leh a thupiakte zuih kul hi. Tua ahih manin Mate lian 7 a neu 21 ah, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim thei lo ding a, vantung a om ka Pa deihna bang a gamtate bek lut ding hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. A umte lut ding hi ci lo, a gamtate ci. Tua ni ciangin ah a nuai a sim suk le ci, Topa nangma min tawh thuhilh, nangma min tawh dawite hawlkhia, nangma min tawh vangliatna lianpi bawl. Ka laisai no kei min tawh thuhilh ziahziah, no kei min tawh dawite hawlkhia ziahziah, kei min tawh vangliatna bawl ziahziah, hong pai vo, ka Pa tawh ka bawlsa khamkhawm pia mangkhawm ni ka ci ding hi ci lo ai mate. Jesu min tawh thuhilh ziahziah ta leh Jesu in thei lo. Jesu min tawh dawi hawlkhia ta leh Jesu in thei lo. Bang hang? Pasian deihna bang zui lo mate, ka Pa deihna bang a gamta a zuite bek vantung gam tung ding ci. Ei a zuite i vanin ah Topa kiang a tung ding. Topa Jesu pumpi a pawlpi sungah Israel minam thak Pasian minamte i manin, Pasian deihna bang a zui, i up khit ciang a zui, thuzuite i manin ah Pasian kiang a tung ding Pasian tate hi hang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh.